Aziya onarár sámne hon honottó mazé zorurot nogorón bála, yáto honottó mazé zorurot, kessú hálot zorurot fura gorón jayes nái. Hon? الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن. الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor murubbi ólor dua loiyóre añí aram así. Allah tabarak wa taala onorár óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa hás gorí dua gorír. Allah añára beggúnore sehet afiyot, imanor doulot dan loiyóre ta hayat tákit fariballa Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Goto haliya bec zorurot fura gorónor mazé ki nuksan, e mutallek cáñttan dhaktori lainor hotá boyan gorá giyé. Aziya onarár sámne hon honottó mazé zorurot nogorón bála, yáto honottó mazé zorurot, kessú hálot zorurot fura gorón jayes nái, hoóñtte nofaré de ín, ínoré boyan goríbolla bóli házir óiyi. Añí eggúa ayat telawot goijjí, 2 fara 14 fíctar 221 lombor ayat. Allah ayat iyar mazé hoódde, يسألونك عن المحيض. Ya Muhammad, tuáñttún sáhaba ókkole sual goríbou háizor húnor mutallek. Maiyafua eggúa háiz óile íballá zorurot fura gorí faribóu ki nofaribóu? Maiyafua íba nomás fori faribóu ki nofaribóu, e mutallek sual goríbou. Tuñí ki juab diba? Allah hoódde, قل هو أذى. Ya Muhammad, tuñí hoóde, یہ تکلیف دہ چیز ہے. Íin óilde toklif wala ciz. En mani maiyafuar rehémottú ziín hún aiyér, íin óilde nafak hún. Hé ottór mazé maiyafuallá zorurot fura goillé maiyafuallá toklif ó, maiyafuallá hoctho ó. Allah hoódde, فاعتزلوا النساء, tuáñra dure táko maiyafuain ókkolóttun. ولا تقربوهن, ítarar dháke nozaiyó. Dháke nozaiyó mani ítarar loi zorurot fura nogoijjó. Ratiya fúañti tái faribá, gaat bazi faribóu. Manai muradi óilde zorurot fura nogoijjó, حتى يطهرن, yahá tok ki ítara háizottún fak ówa foijjonto. Háizottú fak ówa foijjonto maiyafuar loi zorurot fura gorón yían háram. Honikké háizottún maiyafua gusólottú fak óibar age age zodi gusól bonaibar age age zorurot fura goijjé de óile yían kobira guná. Yían toba sára maf noóibo ettór guná. Yían najayes, yían háram. 2 lombor mazé zaiyóre maiyafua eggúattu bacca óiyore zetodin foijjonto hún bon ói nozagói, hétodinor bútore zorurot fura gorón yíano háram. Otfaiyo ya. 2 lombor mazé zaiyóre, te hé hísabe hás gorí añárar bútore bicí jahel, nozanoiya báiyain ókkol asé. Jahel mani nozanoiya báiyain. Zará górwali gusól óiye de ottór mazé zorurot fura gorí féle. Gusól óiye de ottór mazé zorurot fura gorón, háizor ottór mazé, macíkor ottór mazé zorurot fura gorón, bacca óde maiyafuattún feçor mazé bacca ói baade, hún jari óde, 10-15 din, 20 din cómoi biyar mazé zorurot fura gorón, yían háram, najayes. Allah añárar báiyain bóinain beggúnore e najayes hamottú basai faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 2 lombor mazé zaiyóre e Lazzatun Nisa hoi zibá kitab asé, kitabor mazé 43 lombor sofar mazé lekédde, hé okto íbar mazé zorurot fura goré de óile maiyafua morotfuattún boro biyaram, ze biyaramor dabai loon nofa, endilla biyaram óibar ehtemal asé. Óde kiyá? Maiyafuattú hún íba thík mutabek aá forer, dozi morotfuaye zorurot fura gorér de óile, étole hún íba aái nofarer, hún íbare bon gorí féler. Dol bandiyóre, bon goré fán goríyore, morotfuar córom zagaiye maiyafuar lou íbare aitó nodibou. Aitó nodedde óile lou íba uor mikká marit fare. Sáñte sáñte lou íba morotfuar córom zagar fulbái, fecáfor fulbái gólit fare. Toi góledde óile Héçe lou ín córon zagar, morotfua córon zagar fulot mazé bazedde óile fuk, e lou hín ammá de hodún fuk táke. Maiyafuaindór gusólor lou hín ammá de fuk táke. Bacca ói bade ze húnokká laiyé hín ammá de hodún fuk táke. Fuk hín faraiyóre sipú biyaram, éilla ze biyaramor dabai tuwai nofa, ze biyaram le mane mori zagói, éndilla boro boro biyaram ókkol óibar bicí bicí ehtemal. Ei hísafe onará éttor maidde zorurot furan nogoríba. Córiyot hísafe yó najayes, dhaktori lainor maze hoódde éilla goré dé óile boro boro biyaram ókkol óibo. Sáñte sáñte maiyafuattún ói zeggúa niki dóla faní asé uá, zibá óile, zibá aá cúru óile maiyafua asté asté koborot zagói, hom muddotor maze komzur ói zagói, e biyaram íba óibo, én lekéddiya. Onora buzí faror buli acá goromor, Allah añáráre háram hámottú basait faribállai. Gusólor ottór maze maiyafuaindór, éilla nefasor ottór maze zururot fura gorátte basait faribállai añára beggúnore toufik dan gorouk, amin ya rabbal alamin. Dui lombor maze zaiyóre, hamolor obostár maze zururot fura goráttun bason bála. Córiyot hísafe óile maiyafua hamol óiye dé ottór maze zururot fura gorón jayes, yían yar age din ekkán añí hoilam. Fuattún 4 macor maze baccattú forano. Híyar age zururot fura goillé yó híyar fore hom gorón yían bála. Kiyá? Maalla yó hoctho ó, fualla yó hoctho ó. E kitab ibár maze lekédde, Lazzatun Nisa, 43 lombor sofár maze lekédde, hoódde maiyafua loi zodi bacca feçot óiye dé ottór maze be zururot fura goré dé óile, bacca íba abdinna zagói hoódde nile abdinna zaibar andicá asé. Éndilla 4 macor age ódde óile, éndilla maiyafua íbar kún jari ói zaibói, yíanor andicá asé. Yíanor hóuf asé, dhor asé. Hoódde sáñte sáñte, yían notun hotá yá. Hoódde morotfuattún fáloc biyaram óibar hótara asé. Fáloc biyaram hoilde, fáloc biyaram hoóde, ze biyaramor maze maincór gaa eddók yá eddók guñça gaa bekar ói zagói. Mori zagói deri. Ei, añárar giyar maze óile besút ói zagói deri, besút. Endilla biyaram ó en hoódde. Ei hísafe hamolor obostár maze zururot fura gorón jayes, kintu hom fura gorón yían bála. Kiyá hé ottór maze be zururot fura goré dé óile bacca zaibar ehtemal asé, maalla yó hoctho, fualla yó hoctho. Sáñte sáñte morotfuattún fáloc biyaram, ziyánor duara maincór gaa ki ói zagói, besút ói zagói, yíanor ehtemal asé en hoódde yá. Tin lomborot, háli feçot maze zururot fura nogorón. Yáto hána hái mottor zururot fura nogorón. Ebbar háli feçot zururot fura nogorón. Hána hái mottor zururot fura nogorón. Hoódde yían behétor. Hoódde kiyá? Ebbar háli feçot zururot fura goillé, yáto hána hái mottor 2-3 gónta óibar age age zururot fura goré dé óile, étunor maze holizar maze biyaram ó. Atfai na hotá? Jigoror maze biyaram ó hoódde yá. Bora feçor maze hána háile yar age ki ói zane, añí onoráre hoilam. Sair lomboror maze zaiyóre, dinor maze zururot fura goráttun bason yían bála. Honó háram de no, fura gorón jayes. Dinor maze ekka beggún dahá za tahá za to ei hísafe eriya. Hádisor maze Allar nobi dinor maze yó becar hom zururot fura goijjé dé éilla asé, hom diri. Fañs lomboror maze fanir tirac laiggé dé óile, fanir tirac laiggé dé óile, éttor maze zururot fura nogorón. Hoóde kiyá, híyanor duara fanir tirac laiggé dé ottór maze zururot fura goré dé óile, híyanor duara domma biyaram hoóde yían óibo, yíanor hótara asé. Domma biyaram mani ruc uaizon goi. Ruc uaiyóre lasor maze niyác bon ói zagói. Ruc uaite uaite niyác bon ói manúic mori zagói dé, endilla niyác bon óiyore manúic mori zagói dé, endilla biyaram yían óibar ehtemal asé en hoódde. Ei hísafe fanir tirac lage dé ottór maze zururot fura nogoríba, fani tani háiyore goríba. Cát lomboror mazé maiyafua morotfua duníyottú honó ekzonottú ocúk óiye, ocúkor obostár mazé zururot fura nogoríba. Hé tuáñra zururot fura goríle yó kisím be kisím biyaram óibar ehtemal asé maiyafua morotfuattún. Cát lomboror mazé sókto sórdi yáto bicí goromi, bicí sórot yáto bicí goromor obostár mazé, hálotor mazé yó zururot fura nogorón. Hóde kiyá, bicí sórdi, bicí goromor obostár mazé zururot fura goró de óile yíanor duara leththu aiyé de biyaram asé de, leththu aiyé de biyaram, endilla ekkán biyaram óibar hótara asé, en hoódde. Añctho lomboror mazé tuñí honó fikíror mazé fori giyó goi, honó perecanir mazé foijjó, hé tuáñra diyó zururot fura nogorón. Hóde kiyá, tuñí honó perecanir mazé foijjó de ottór mazé, fikíror mazé fori giyó goi de ottór mazé zururot fura goró de óile tuáñr sehétor mazé, tuáñr gaar mazé zekkán sehét aram asé, yíanor mazé nuksan foribó, en hoódde. Zururot fura goitté dil mon etminan táa foribó. Maiyafua morotfuar dil mon etminan táa foribó, cánti táa foribó. Honó ekkán perecanir hóbor fúinno yáto tuáñr thiañ foicá loi perecanit fori giyó, dukkót fori giyó goi, tuáñr dilor mazé fikír foida ói giyé goi, perecani foida ói giyé goi de óile, hé tuáñra diyó zururot fura nogorón, goillé gaar mazé háraf asor foribó, biyaram ókkol óibo, en hoódde. No lomboror mazé zaiyóre gusól gorí mottor, thánda faní loiyóre gusól gorí mottor, hé honó zururot fura nogorón. Yían bála. Hóde goró de óile demaki biyaramor mazé foribár ehtemal asé, hótara asé. Demakor mazé nuksan foribár hótara asé, en hoódde. Gusól gorí mottor hé hon zururot fura nogorón. Kessú cómoi fore gorón. Gusól gorí mottor hon zururot fura goillé demakor mazé biyaram óibar ehtemal asé, hótara asé, en hoódde. 10 lomborot, worzic gorónor baade, worzic hoilé gaa át lari baade, manúic ókkole thinnin no de niya, gomari áñçe, endilla át lare, théng lare, endilla ibáre worzic hoó de riya. Etóle worzic íba ehón maincóttun hamottú fa zar. Etóle húlasa hé hon hon hamottú ai. Hé hon hon át théng lari. Yáto hamottú aiccó, goromottún hamottú aiccó, zururot fura nogoríba ehón. Gusól tusól gorí, hamottú aiccó, gusól tusól gorí, hána faní hái, bout fore gora foribó de, 2-3 gónta fore. Hamottú aiccó, ehón zururot fura nogoríba. Endilla gaa thinnin diyó, gomari áñtto, yáto át théng laijjó, zeénor duara gaa lacó. Endilla motor solaiyó, motor solai dóile maincór gaa lacó. Endilla gorí mottor aiyóre zururot fura nogoríba, óde yíanor duara rokor biyaram, rokor mazé biyaram óibar hótara asé hoódde. Rokor mazé de hodún rokor gujja asé, yá dóro añçú, endilla sulgira, endilla zaga ókkolor mazé biyaram óibar hótara asé, en hoódde. 11 lomboror mazé hom umorot mazé zururot fura nogorí, umor hom. Yáto burá ói giyé goi de obostár mazé zururot fura hom gorón yían bála. Ebbere hom umorot yáto bec umoror mazé zururot fura goré de óile gaar sehétore hótom gorí féle, en hoódde. Ítallá zerfua uggúa juan óiyore 2-3 bosór rakón, endilla morotfua uggúa juan óiyore 2-3 bosór, ki hoóde, gaata bóribolla tákon yían bála. Zenar mazé nofori fare dóli eri. Endilla manúic uggúa 60 bárai giyói, 50 bárai giyói, bocol ói giyói goi de óile górwala loi notuwai faron yían bála. Íbattú eniyo komzuri aigiyói goi, 50 bárai giyói goi, komzuri aizar goi gaar mazé. Hé tuáñra zururot fura goré de óile, hé maiyafua morotfuar gaa aró komzur ói zaibo goi, sehét hóraf ói zaibo goi, gaar mazé aram notákibo. En hoódde. Etóle aziya onorar samne 11wán hotá boyan gorá giyé. Héçe bútore cúrur mazé ze diyán hotá hoiyí, Gusól óiye dé óile maiyafua héttor mazé dé, maiyafuattú bacca ói baade hún jari óiye dé ottó ibár mazé zorurot fura gorón háram nazayes. Hiyár fore 3 lomborottú dóra 11 lombor ziín hoiyí, iín óilde dhaktori lainor hotá, zorurot fura hom gorí faron ottó iínor mazé bála. Nogoródde óile, ehétiyat nogoródde óile, nobasódde óile, e kisím be kisímor biyaram ziín misisor mazé hoiyí, iín óibar ehétemal asé dhaktori lainor mazé. Eén hoóddiya, córiyot hísafe óile ze honó ottór mazé zorurot fura gorón jayes. Ziín 3 lombor dóra mikká hoiyí, iín óilde dhaktori lain boyan goijjé dé. Etolla e mutabek onora amol goríba buli acá ummid gorír. Allah añáráre e mutabek soliyóre gaar mazé sehét aram tákiyóre beci beci Allar ebadot gorít faribálla, Allar zikir gorít faribálla, Allar cúkuriya gorít faribálla añára beggúnore Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.